Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili MAC constituency keparlo Sotoro Ingti pu arong asar Harsing Ingti ahem kopi koson pen lone ajo apor mek kejang aphi me chodet. Bangso birta kelong pen ning kemesen abangphu Nijang Karbi Anglong District Congress Committee kongchunbang Chotro Sing Teron ahin pen kesung kephovek abangphu Harsing Ingti ahem an humri damsi hormu hortar mate chotun chodang ahormu pajirdam. To dak Sotro Kamar Ingti arong, Gaonbura arong asar ahem patumi ani ajo baji 2 hem me chodetlo, alanglitum ta labangso hem alongsi kesang. Alanglitum methang matha amat ajo abang amek janglo, laso hem along mek jang pen amangsi alang hala gaonbura pilo, alangli chorlo, gaonbura alangli chor amangsi kahoman thu, mane komane sarbura si kangthur. Jo nangtum ahem ke me chodetlo pusi kipu. Lasi amek kepranglo, amat aphi abangke ahem abangke me choteran dutlo, angton hormu hortar anta avedetlo, alangli nangchethan nelitum nanghumridun, nanghumri ateng, tongsekot pen nanghumri ateng pen pulo tangte alanglitum nangchethan abangke sok pen ke cycle pen chenglok angton hormu hortar same me cholaplo, ration card tangho pine lahai kenangsot adocument ta me cho-etlo pusi alanglitum nangchethanlo, pen non ahem same lalo. Ma hem me cho abang amat baji 2 lo, amat ala mehi belong na kestroi ta kali. Amat arnam lone arleng lone nanglang dokok amat chinidetlo. Amat sok ta dak do, chibirti dolo, sok ta sang ta dolo, amat cycle ta dolo, pen solar ta dolo, lapen ser rup ta arloso abang na chibirti poisa tangka anta me nangchepilaplo amat non abangke nelitum abangke kachiri mahu veng vang amat narbhat et amat. Pipilo la kakot pine do ma? Kakot ta do, ration card pine ta do ma? Ration card ta me chodetlo. Ne ID abang me chola, ta ration card ta me chodetlo. Lapen ke bank account singur ta me chodetlo, jon ta me chodetlo, chulai tong hendetlo. Amat para la. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.